Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kudi usauga kulilabe nanga solora ledesi ya odija Yena maji nanga ngani zonyati sasikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atenzi redio kukulijani kulinji tikudalila inu Oguliji. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji Boma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kudi usauga kulilabe nanga solora ledesi ya odija shirugu goshu yena maji nanga ngani zonyati sasurijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo Boma usteri hausi kulinji nana otuta madzuka bwanji omvera tikulandireni mpulogalamu yathu ya kulinji yoyamba msabatayi lero pa 6 Julayi chaka cha 2026 ine ndi Benedetta Chiwandamia Programu imene timakhala tili pano kukambirana nkhani zofunikira zimene zikukhudza magawo osiyanasiyana achitukuko achuma maphunziro ndi zina zotero kukhudza dziko lathu. Ndiye lero pokhala pa 6 Julayi ndi tsiku ndithu la chuti koma osati ifeyo yayi wanangwa chafulumira ndili naye mu studio muno akudziwa ndithu kuti tsiku la lero si tsiku la chuti. Wanangwa wadzuka bwanji? Ndadzuka kaya wadzuka bwanji bena? Inenso ndadzuka bwino. Lero kwambiri nkhani imene tifuna kukambirana ni nkhani yokhudza school fees, kukwera kwa ndalama zolipirira maphunziro mu sukulu za ukachenjede kapena kuti public university. Zimenenso zikubweretsa mafunso kuti kodi kukwera kumeneku kwa fees kapena tinene kuti maphunziro ali pa chiopsezo, chifukwa tikaona lero mujanakamba kuti tikusangalala ndithu kuti tatha zaka 62 tili pa ufulu odzilamulira ngati dziko. Tsiku limeneli timakumbukira ndithu kulimba mtima kwa atsogoleri athu pa magawo osiyanasiyana komanso mwina kufunikira kopitirira kumanga dziko la Malawi. Nkhani zachitukuko zikuyenda bwanji, nkhani zachuma kodi pa Malawi zikuyenda bwanji, nanga Malawi yemwe angapereke mwayi ofanana kwa nzika zake tikumufikira
zimenezi zikutengeranso gawo limeneli la maphunziro lomwe ndilofunikira. Koma tidakali pamenepa tinaona ndithu masabata angapo apitawo sukulu za ukachenjede za public university zitalengeza kuti zakweza sukulu fees zina ndi mpaka 100%, kutanthauza kuti ngati fees inali pa 100 kwacha ndiye kuti taonjezeranso 100 kwacha ina yafika pa 200 kwacha, ena kupitirira ndithu pamenepopo ndithu. So chiganizo chimenechi chadzetsa maganizo osiyanasiyana pamene ena akukambapo ndithu kuti mwina ndalama zimenezi zachulukirapo, ana ophunzira ambiri mwina asakwanitsa iyayi kuti azifikire. Komanso mayunivesity anakambanso mbali yawo pamene papa kuti iyayi mwina ndikufuna kuonetsetsa kuti ntchito zimene amagwira akutha kudzifikira, chifukwa ndalama zimene amagwiritsa ntchito ndi zoperewera. Komanso mbali ina makolo anafotokozapo ndithu nkhawa zawo kuti mwina zimenezi zichititse kuti maphunziro akhangati akuvuta maka kwa ana amene sangathe kufikira mulingo umene wa school fees, pamene ena amavutika kale kuti athe kupereka ndalama zimene ankapereka mbuyo mwasanakweze. So lero tili ndi mafunso ambiri maka pa nkhani imeneyi kuti kodi kukweza kumeneko ndikofunikira nanga kungasokoneze mwayi wana pa maphunziro. Komanso anzathu aboma tikhale nawo kuti atifotokozere kuti kodi ngati boma lingatani kuti maphunziro apamwamba akhale ofikirika kwa aliyense. Ndiye tikhale ndi oyimirira ku nduna umenewo wa maphunziro ndithu amenewa ndi mlembi mu nduna wa maphunziro Dr. Ken Ndala, komanso anzathu aku civil society Benedicto Kondowe, komanso oyimirira makolo kuchokera ndithu ku Mubasi amenewa wapampando apo Chikwekwe, komanso oyimirira ndithu ophunzira kuchokera ku sukulu ya Luwana imeneyi mtsogoleri wa Luwana Student Representative Council NRC Campus Ayami Bilali. Mu studio muno ndanena kale ndi Wanangwa Chafulumira, komanso tili ndi atulankhani athu amene akhale kumva maganizo osiyanasiyana ochokera kwa Malawi, Gracia Mugama, Osman Kaliati, komanso Chimwemwe Maseko pa technical amene akuonetsetsa kuti zonse zikumveka bwino. Christopher Nkosi ali ndithu kumeneko kugwiragwira makina kuti tizimveka pano. Ndisanapite palami achangu mwina Wanangwa nkhani yathu ya lero in a nutshell ndi imene. Ndizoona monga wanenera kuti lero ndi tsiku limene dziko la Malawi likukumbukira kuti papita zaka 62 amene ali makumi asanu ndi imodzi kuphatikizaponso mphambu ziwiri. Zaka 62 ndi zambiri zimene tikukumbukira kuti tili pa ufulu odzilamulira, koma mwina chimene timene oganiza kwambiri ndi chakuti kodi ufulu odzilamulirawo tikukwaniritsa malingana ndi masomphenya amene atsogoleri athu nthawi imene amene ankamenyerera ufulu uchokera kwa atsamunda anali nawo. Ndiye ndizoona kuti china chimene amafunitsitsa ndi chakuti miyoyo ya Malawi ikhale ndithu ikuyenda mofanana mosakondera gulu lina la anthu, tonse tizikhala tupita kutsogolo miyoyo. China mwa icho chimene chingatikweze ndi maphunziro. Ndi chifukwa chake mbuyomo mtsogoleri woyamba wa dziko lino malemu Dr. Hastings Kamuzubanda sanatenge nthawi kukhazikitsa mwina ngati sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi. Ncholinga choti Malawi ife ndithu tizipita patsogolo ndi maphunziro. Komano nkhani nkumati tikatengera ndi imene inalili University of Malawi nthawi imene inali university imodzi yokha ya boma imene inkayendera zikufanana ndi imene tikuyendetsera pano. Kodi tikusula anthu ofanana? Kodi malingaliro athu akufananitsa anthu onse? Chifukwa mbuyomo tikakumbukira anthu amangotenga mwina kabulangete kawo kachekete kawo wautali, kogona kunali komweko, kokudya kunali komweko, zimene zimapangitsa kuti amphawi ndi olemera asamaone kusiyana kakhalube. Ndiye nkhani ipo lero ndi akuti fees ikupitirira 1 million pachaka kwa mwana wa amene akupita ku sukulu ya ukachenjede ya boma. Kodi tikwanitsa tonse poyang'anira kuti kumene machokera anthu amavutika kale. Ndiyeno anthu atu ambiri ndiwavutika. Tsopano kuvutika kukuli apo
chimene chikutsamwitsa kwambiri mwina sitinganene kuti kukwezako ni nkhani yayikulu kwambiri chifukwa zinthu zimakwera kumene malinga zikamasuntha zinthu zimene zipangizo zimene amagwiritsa ntchito ku university kucha zambiri mwina zasuntha kuchokera pamene anayika pa mtengo wa 650 so kukwezako imene si nkhani yoti neyo ninganene kuti ndi yayikulu koma nkhani imene mwina yakula kwambiri kuti kodi kungokweza kamodzi times 2 ndiye ubwino wake imene ni ntchito yako bena koma tikudziwa ineyo kuti mulandala muno Dr. Kendala amene alongosole kuti kodi zayenda bwanji mulako ndowe amene so amazitsata muli kholoso muli ndi mwana wa sukulu amene aone kuti kodi nkhani ikuyenda bwa si mtsutso si mkangano koma tiyeni kuti tawunikira Malawi chabwino ndi pamenepa tiyambiretunso ndi Andala amene ndithu ndi mlembi wamkulu mu nduna wa zamaphunziro kuti atiyambire mwadzuka bwanji Andala? ine ndakhala bwino makukumveka background ina imene sikutusa mawu anu kuti iye kumeneko pamenepo bwanji mukundimva? Pamenepo ndikukumvani komabe pakumveka background ina yofunika itakhala ngati itayimisidwa chabwino tikhale tikukonza ndithu ndikumapezanso feedback yanu. Andala pamenepo mukundimvabe? Apano ndikukumvani. Chabwino ndiye nkhani ndi imeneyi mwina choyambirira funso nkumati ngati boma mwina chomwe chapangitsa kuti muvomereze kukwera kwa ma fees yako university ndi chani kwenikweni? Choyamba ndifuna ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chokonza program imeneyi kuti tithe kuwunikirana zimene zachitika zokhuza fees yathu ya ma university chifukwa ndi mwayi umene tingathe kulongosola komanso timve I think mbali zina zonse malingana ndi zosamwitsa zina zimene zilipo. Ndiyambe kunena kuti chimene chapangisa ndichoona kuti ma university wa njira imene atenga kapena anatenga kumbali yokhuza chuma kuti tinachita ma analysis imaoneka kuti osasamalira ndi kuti Africa pena pona kuti alephera kuyenda alephera kulipira zinthu zambiri zimene zimapangisa kuti university iyende chifukwa choti tinaona kuti kuyang'ana kuti akuoneka kuti ali ndi ngongole zambiri komanso kumapezeka kuti pena akulephera kulipira zina zimene akuyena kulipira mwa lamulo mwachitsanzo ngati misonkho komanso ngakhale kuti athe kulipira madzi kulipira security komanso ngakhale ma pension fund kumapezeka kuti iziza kutani akulephera and ma investor onsewo aboma akuoneka kuti ali mungongole choncho kungosiya kuti mina zikhale monga mmene zililimo ndekuti zili ngati mungoyang'ana chinthu chimene kusogoloko kupezeka kuti chikanika kuyenda izi zachitika chifukwa choti ma investor kuyambira mu 2018 kufika pa 20 panopo 2026 ma nambala ama students akukwera kwambiri mwina ndithakunena kuti akwera ndi 207% kuyambira 2018 komano muona kuti pamenepo ngakhale post imene timagwiritsa ntchito yoti student mmodzi aphunzitsidwe inali mwina pa ngumachita range kuchokera pa 3.5 mwina kufika pa 9.5 million imachita depend malingana ndi ma program osiyanasiyana so nkhani yayikulu ndiona kuti ma university panopo mmene ali mkati mwa mvuto lokhuza ndalama so pakufunika nthu kuti msakana apeze njira imene tingathe kuwunikira kuti kodi tingathe kuthandiza bwanji nene pokuneza sanasiye kunena kuti aboma mwachitsanzo aboma panopo ndikuti amapereka ndalama zochuluka zamene akupereka kupanga support kwambiri komanso timadikira kuti ndiye Andala ndikuduleni pang'ono justification mukupereka ikugwira ndikuonera kuti chifukwa chani sukulu za ukachenjede zakweza ndalama yolipirira maphunziro school fees koma nkhawa yayikulu imene ikubwera panopa ndionena kuti
izizi zipereka kuti zikupereka chiopsezo kuti mwina ana ena ochuluka satha kuphunzira chifukwa kuti sakwanitsa kufikira ndalama imene ngakhale kuti it's justifiable kuti sukulu zikweze. Ndi ngati boma mwina mwakhazikitsa njira zotani pofuna kuteteza ophunzira makamaka amene akuchokera mabanja amene ovutika kuti alibe kuthekera kofikira ndalama imeneyi. Apapa chimene ndingangonena ndichona kuti ife monga boma tikakonza njira yona kuti wina aliyense amene akuoneka kuti ndi osowa ndipo sangakwanise ndalama zimene zizi, anthu amenewo ndi kuti athandizidwa kudzera mu loans and grants board yathu imene panopo taika target anthu close to about 38,000 amene tikudikira kuti athandizidwa. Andi menese ndithu kuti boma ndilokonzeka kuti thandize ma students amene watakhalira ntchito limodzi ndi loans board kukonza ndondomeko imeneyi. Tinaona kuti pamali zina zimene zimalakwika zokuti anthu ena amene akuoneka kuti osayenera kuti akhale mkati mwa gulu limeneli amalowa nawo kumapeza gulu, koma tikufuna kuti ife tiyesese kuti wina aliyense amene akuoneka kuti ndi osowa ayenera athandizidwe. Ndipo ine ndachita ashiwa Malawi kuti kwenikweni amene ali ofutika asasiwentendere kwambiri kuti ndekuti sakwanisa ayi chifukwa kuti system yathu imene tilomoti yakhazikitsidwa ndiyonena kuti ithandize mwana wina aliyense amene ali ovutika ndipo wasankhidwa. Chimene tingathe kunena kuti mtundu wa Malawi. Ndathokoza kwambiri. Mwina ndipiteso kwa Benedicto Kondowe amene ali palaini, mkulu wa Civil Society Education Coalition. Kondowe, mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino, ine mwadzuka bwanji? Ndipereke somoni kwa ana ndala. Nkhani ndi imeneyi ndithu Kondowe afotokozapo zifukwa zimene akwezera nkhawa yayikulu ikupitanso ku maphunziro, komano ndimafunanso kumva kuchokera kwa inu kuti kodi inu mukuona kuti kukwezedwa kumeneku kwa school fees kwachitika mu nthawi yake komanso mu njira yoyenerera imene yagwiritsidwa ntchito, chifukwa wanango aso anafotokoza mayambiriro kuja kuti nkhani ndi mwina kakwezedwenso ka imene zayendera ndondomeko yake kuti tangofikira kuchoka gear 1 kufika pa gear 5. Poyamba ndisindike kunena kuti monga mene apiye afotokozera ndalama zimene ma investors amagwiritsa ntchito kuti aphunzitse mwana mmodzi ndi ndalama zochuluka kwambiri. On average ndi around 9 million. Komano pamene pakubwera vuto ndiponena kuti kumbuyoko masukulu za ku university boma lakhala likulesa kwambiri kuti ma universities azikweza pang'ono kaya every academic year kandi 2% kandi 5%. Zimene zija zikakhala zomveka kwambiri kwa makolo, koma chifukwa choti kumbuyo konseko zimavuta panopo ma universities ali pa chipinda chachikulu angokweza ndi 100% imene kubwera munyengo yovuta kwambiri chifukwa economy yathu sili bwino, misongo boma laonjezera, komanso mukayang'ana anthu amene akugwira ntchito mboma increment imene boma likupereka mwina ndi 10% 20%. So ngakhale kuti mwina 1.3 ikuoneka kuti si yokwera kwambiri tikafanizira ndi mafees amene akumalipiridwa mwina mu secondary school, koma chifukwa chionena kuti yabwera kamodzi 100% ndalama yochuluka kwambiri imene itapangise kunena kuti mwina ana ena avutike. Tinene kuti ndizoona kuti boma likupereka ndalama zangongole mu budget ya chaka chino mu 42 billion imene akuyenera afikire ana wosachepera 40,000, koma chifukwa chionena kuti fees yakwera ndiye kuti na demand ya ngongole kapena tinene kuti capacity ya ana kulipira yikhalaso yovuta kwambiri. Kuthandauza kuti ana amene angafunike chithandizo akhala wochuluka. Sindikukhulupirira kuti boma parokha kuzera mu loans board litha kukwanisa kufikira manambala ana amene angafune chithandizo. Ndi pamene pakubwera nkhawa ya Malawi komanso makolo kunena kuti 100% imeneyi
yabwera pakamodzi komanso mu nthawi yovuta kwambiri pamene makolo akuvutika ndikale chifukwa chonena kuti ma-investors pamoko alibe kuthekera konena kuti angathe kuthandiza ana amene sangafikiridwe ndi Rose Board chifukwa ma-investors mukayang'ana ndalama zimene amapeza kuzera mu kafukufuku university imodzi imene kuchitako bwino mu chaka cha 2025-2026 ndalama zimene amapeza kuzera mu kafukufuku ndi kuhera imene anapeza ndalama zosachepera 50 billion koma ma-investors ena ngati Muzuni anangopeza 1.2 billion kutanthauza kuti amene atasiyidwe ndi Rose Board koma anawo ndi wosowa anawo ali ndi kuthekera konena kuti they are talented kuti atha kupita ku university ana amene wo asira sukulu panje boma likuyena liyang'ane kuti kodi pamene mafizi akwera mu njira imeneyi chimene angapange ndi chani kuti isakhazikitse chipinjo kwa ana amene ali ndi luso koma alibe capacity yolipira chifukwa zimenezi zichepesa mwali wotenga nawo maphunziro a sukulu zakachenjeti ndi pamene pali nkhawa yayikulu kuti zangobwera mwazizizi 100% mu nthawi yovuta kwambiri. Mwina akondowe musanapite kwa mphindi imodzi yokha takambapo izizi koma kungofuna kusindika ngati sipapezeka ndondomeko zothandiza ana amene mukuwanena kuti satha kupeza mwayi wa maphunziro zotsatira zake nkukhala zotani ngatinso dziko komanso tikatengera mabanja amenewa amene mwina amayang'ana maphunziro kukhala yankho pa mavuto awo? Oyamba tisindike kunena kuti tipereka chithunzithunzi chonena kuti maphunziro amayenera kuperekedwa kwa anthu okhawo amene ali kuthekera pamene maphunziro ndi ufulu wa wina aliyense komanso tikudziwa kuti mayiko onse a dziko lapansi adagwirizana kunena kuti njira imodzi yothana ndi umphawi ndi kugwiritsa ntchito maphunziro ndiye kuti ngati maphunziro sakupitira ana amene ali wosowa amene akuchokera mabanja wokanika ndiye kuti amene wawa akhazikika mu umphawi mpaka kalekale so ndi vuto lalikulu kwambiri komanso tikamakambirana za maphunziro si nkhani ya quality yokhayi mastandard koma ndi nkhani imene timayang'ananso kuti pa Chingerezi smart equity kuti kodi afikira bwanji magulu osiyanasiyana amene akupezeka mu society kapena mu dziko mwathu patha kukhala vuto kumbali imeneyi komanso ndimalize kunena kuti Malawi 2063 yimalimbikitsa nsanamira yonena kuti ya human capital development kukhala ndi anthu amene ali upangiri woyenerera anthu amene wawa atha kuchokera mu gulu la anthu ena aliwonse kaya amene ali ndi ulumali kaya amene ali wosowa koma ali ndi luso so tikapanga zimene zizi zikhuzanso kakwaniritsidwe kamasomphenya athu a Malawi 2063 chifukwa kumeneko kumalimbikitsanso kusasalana inclusion komanso equity. Ndathokoza kwambiri akondowe. Palaini tilinso ndi oyimirira ndithu makolo amenewa ndi kuchokera ndithu ku bungwe la makolo ku sukulu ya ukachenjede ya MUBAS chairperson na MUBAS Parents Union amenewa ndi apo Chikwekwe. Mwadzuka bwanji Chikwekwe? Ine kuno kunonso kwa chabwino ndithu ngati makolo mukuyilandira bwanji nkhani imeneyi ya kukwera kwa school fees pamenenso chuma cha mabanja ambiri chikuvutikirabe? Poyamba ndithokoze kwa program imene mwayikonzayi mwabweretsa na Malawi amene akuphunzira ndi nkhani imeneyi ndimazikira komanso ndithokoze Beragala kuti mwayirana munthu oyenerera amene ndikukhula kuti chimene akunerachi akudziwa komanso zimene akudziwa mtundu wa Malawi akwaniritsa then pangani yonera kuti yachilandira bwanji ngati makolo ayi ndi nkhani yomvetsa aka sikoyamba apa nembi ziyamba serious sikoyamba ka chaka cha 15 16 akidekuti 15 16
kupeza suma tukugalimira chikulamu kuti makolo tibwereze kodi akita ndikonso fees nthawi imene idali 100,000 adakweza ndi 400,000 idakambirana nawo sana tisi anafika pa 400,000 koma chimene chinapwetenga ndikubonga nenako ndoyi uwere kupeza moulikiza nthawi imeneyo tidagwirizana kuti boma ngati likamakweza lizikweza pang'ono mukozaona nthawi imeneyo akuchoka pa 400 ikafika pa 600 which is better imene makolo ngati chiyosopanga justice nthawi imeneyo tidagwirizana kuti kodi ana amene ampangira printingani chifukwa munthu umapanga bwanyi mwana angayi wayamba chakazini amalipetereka mawa adaeka kuti ndikumesera kupangati kukalita ndikupulisa doo ya ndikupulisa ngandolo aya apo ndikapeza ngati umatipanga fulani kuzini koma tikabwera dapo ndakubwerapo mpira makolo limafika mafunso anga kwa andala chifukwa zosanena zindidora impegi yakaikusirikadi ndipo kosi yamwe nakusesilimizoitataka ndizona ane napesigo ndipo zifukwa kuti mauniversity ali nazo ete inenso ndikugwirizana nazo ndizona makolo ndifukune koma nopo mafunso anga kwambira akamba support Rose Board imatenga ndalama zake zikoma budget idabisa mu budget mujamo mulibe chifukwa education is the best ku education kuli primary secondary amene okhangati atulukakaye pang'ono komano nkhani yawo tayimva bwino ndithu mfundo imene akupereka ndithu mwina tilowerenso kwa ophunzira ophunzira ali kwanja ndeke ndiyako aha okay munathawa pang'ono komano mwabwereranso palaini ndikukumvani okay chabwino ndinathawa ndi mwina pa nkhani yomwe mafurani ndipereke mafuso abiri kukusura nawo makamba ya budget ya budget jatayimva ndithu ndimveso lina ndi funso langa lajula kuti ngati boma muyesetsa bwanji kuti ana amene ali ogwirika apake kwa patapati mapanga online popanga file imakhala online munthu akumwazisa ngo munthu kwenikweni ali ngatiwe bwanji popanga online popeza ngakhala ana ena amene ali ku secondary sadziwa kuyuza phone as a result amene akupanga benefit ndi omwe amene leroli atipereka ndalama yambiri amatu akozikwanisa then mpangaso njira yanji kunena kuti anthu amene ali ndi kuthekera asapange intervene ana amene asali kuthekerawo chifukwa aliponso anthu zimenezo ndi zinazo umboni finally anthu amasungisa malo and I have nyumbo nimeneho modi abayakukami anthu asungisa malo ambiri now mukapanga stress bwanji anthu amene dakakona kuti akapita kuma university mukapanga stress bwanji awasungisa malo soja kuka awasungisa malo soja kuti athandize mwina ndiyimeka ipo amene popo otherwise akati makolo we are really very concerned ndimene mwapangira because that is happening chabwino zikomo kwambiri chikwekwe andala mwina ndikuloleni kuti muyankhirepo pamenepo koma muli ni mphindi imodzi kuyankha mafunso osewa amene afunsidwawo chifukwa osewo nkhawa yake ndi yofanana chachikulu chimene ndinganene nchona kuti andithokoze kwambiri kuyimirira makolo chifukwa cha zimene anena maconcerns awo ife tinaonanso kuti ku Rose Board mwachisanzo kuli zina zimene zimachitika zoti alipo anthu ena amene amapezeka ma Rose Board amene sakuyenera kuti alandire nawo chifukwa choti amatha kuchita bwino ndiye tayesa kukhala ndi ndondomeko yona kuti amene akuyenera kuti alandire ndalama imeneyi akuyenera kukhala munthu amene ali oneka kuti ovuta ili ndi njira zimene tifufuza mpaka nakudziwa kuti munthu uyu ndi ovutika amene tikuona kuti ali ndi mwachisanzo oneka kuti ali ndi kuthekera kuti atha kulipira
amene wawa tikuletsa kuti asapezekepo andi ikhala ngati minaso njira yomwe ikhala ngati yoyamba imene fiti ikhale very strict kwambiri kuyang'anitsitsa kwa iwo amene akulandira maloni amene wawa chifukwa choti taonadi kuti anthu ena mina kukhala ndi dzina kuti koma ine imene ndilili uyu atha kukwanisa akapezekapo issue ya budget ndiona kuti zoonadi imakhala kuti budget yadusa kale koma pali mwayi umene timatha kupereka ku treasury kuwauza kuti achite revised budget in fact timapanga revised budget pa nthawi ina iliyonse apapande kuti tikangotangutugula tikamba ma selection onse ama students tiona budget kufika bwanji in fact panoponga khale a laws board ali mkati mwakalikiliki kukonza ndekuti tithakupereka request ku treasury kuti ana athandizidwe koma ine ndinapo achiyembekezo chonse choti palibe mwana amene apezeke kuti walephera chifukwa chosowa ndalama atakhala kuti muchioni akuoneka kuti ndiwosowa kwambiri kuti boma lipenga nthawi kwambiri ndiyimire pamenepo chifukwa cha nthawi. Ndathokoza kwambiri timvenso mwachangu kuchokera kwa Amalawi afunanso kuyikira maganizo awo ku Mzuzu tikatero tilowere ku Salima Chimwemwe Maseko timve ndithu kuchokera ku Mzuzu kuti Amalawi akuti chani. Chimwemwe Maseko wadzuka bwanji? Jeta ndikukuva Inenso ndikukumva ndithu. aha then mati ndili ndi Amalawi angapo apa amene akufuna ayikirepo maganizo awo pa nkhani imeneyi choyamba tikudziweni kani ndine pachalongo ngani ndi imeneyi kuti boma lakweza ndithu fees yolipira masukulu zimenezi za ukachenjede ndi 100%. inu mukuona kuti boma pamenepa lalondola alondola ndoti ova pokweza fees aona ndi mapulogalamu awo umene alili kuma universityko pamakauti pali katundu ophunzira mwana sukulu amakauti kumene amachokera kwa amakauti akuoda nawonso ande amaona kuti okay tauda mtengo wakuti ndi fees imene ili apapa sikabharasa tikuena kuti onjezere mtengo kuti zibharasane ndi katundu umene azigwirisira ntchito ana sukulu mwina nkhawa nkumakhala kuona kuti koma ana sukulu amenewa ndi mmene zilili mchiko muno zikwanira ndi makamaka zitheka ndithu kuti ana apitiriza bwinobwino maphunziro awo azitheka apitiriza ndi nthawi zinthu zimasintha sizikhala pamozimozi ayi zinthu zimasintha olonso pali madraivara oyenda pa msewawa GR ndaiyo inali pa 15,000 koma panopa akumadula GR 50,000 ya ruti maona nde timangovomereza ndi nthawi palibenso kuti munthu ukhoza kumadandaula ndi nthawi basi tathokoza kumenekonso chiyamba tikudziweni ine ndine Sholoma Phiri nkhani ndi imeneyi kuti boma lakweza ndithu makamaka kudzera msukulu za ukachenjede lakweza fees yolipira ku sukulu zimenezi ndi 100% muchichewa cha makwalala yatapula inu maganizo anu ndotani chinacho chose simasinda chifukwa ine Sholoma Phiri ndine driver GR poyambira ndikuyamba kuenda pansi kuti madola GR 5,000 koma panopo tikudula GR 80,000 ndechinacho chose chili ndi nthawi masinda chimanga timagula ndalama zingati panopo ndeti kugula ndalama zingati nde zinthu zimayendera ndi pamene zilili chinacho chose ndichosinda chinacho chose simasinda ndene katufike kumbali kwa ife sikuonapo chovuta kwambiri ayi chinacho chose makhala nthawi simasinda iyayi Benedetta mmenemo ndi mmene ndachezera ndi Amalawi amene ndawapeza mu mzinda wa Mzuzu. Ndathokoza kwambiri Chimwemwe Maseko tilowerenso ku Salima Osman Kaliati amenenso amve maganizo kuchokera kwa Amalawi ena. Osman wadzuka bwanji? Benedetta kuno Salima ndadzuka bwino ndisekumene kuganta kuti kwacha bwanji kwachaso bwino ndikulole ucheze ndi Amalawi. Benapa ndili ndi mawu imodzi malinga ndi nthawi afuna kukambako maganizo ake naye kuti kodi kukwera kwa fees zimenezi masukulu za ukachenjede malawi muno mwake kwachitika motani mwina atine kuti toyamba kutuza kumayi dzina lanu lija ine Beatrice Magombo mwina nkhani ndi imene itu boma lakweza fees
msikulu za kachenjede kumalawi uno tina kuti muona kuti chikrizi mene chiboma lakuphoza kutero ndakuphoza pena ndikuona pake chifukwa kukweza kwake mpaka 100% kamudzi nkamudzi ndikuona kuti sizinagwirayo ineyo mungakholo kuti ndili ndi mwana ku university ndikuona kuti andipinda manja kwambiri chifukwa mpaka 100 anakakweza pang'ono kuti makolo tikhale tikukonzeka koma kamodzi ndikuona kuti asizinayende pamene kwake mbali naye mwana kuti muna makero azoza bwino achita bwino mwina kumbali naye chifukwa anali masekondari mene tikuona masekondari amadula kuposa sikulu yakakachenjede koma ndikuona kuti sikulu yakachenjede ndiyofunikira kuposa masekondari nde mwina pamakhala ndi zina zofunikira ku sikulu kuti zoti mwina zimaperewera panopo ndikukwezako ndikuona kuti mwina zikhoza kuyenda bwino bena mulinga ndi nthawi imene ndimbekezera ndi mmodzi mwa mayi kuno kusalima ndathokoza kwambiri Osman Kaliati ndibwererenso kwa anthu amene tili nawo mu studio muno koma makamaka atimvenso ochokera kwa ophunzira eni ake tili ndi mtsogoleri wa Luwana Student Representative Council Ayame Bilali. Ngati ophunzira nkhani imeneyi mwayilandira bwanji ndipo mukufuna kuti pakhale njira zotani kuchokera kuboma ngakhalenso sukulu zimenezi za ukachenjede pofuna kuonetsetsa kuti pasakhale mwana kapena ophunzira amene sira panjira maphunziro kamba kakusowa ndalama zolipirira kamba kakusowa fees? Ine Ayame Bilali Mwanausi from NRC Luwana president. Nkhani idadibeza kuti aweza kufika pa 100%. Ndizoona ndipo ndizoyenera kuti fees imayenera ikwere kuti zinthu zikhale zikuyendabe. Komano kukwera kwa 100% pabanga affect ana ochuluka kwambiri chifukwa if I remember well ma semester dawa timakhala ndi mavuto ochuluka kwambiri kuti ikafika nthawi ya mayeso ndi ana ophunzira ochuluka onena kuti alibe fees mavuto amene kuti pa nthawi yoti tikulemba mayeso over 300 students or 400 amatha kunepeza ine kunena kuti fees yavuta tithandizeni ngati student union timatha kuyesera pang'ono pamene sitingakwanisa komano sitimakwanisadi kufika olo seka la anthuwa zomwe zikufanyiza kuti kukweza kwa 100% kupanga affect anthu ochuluka kwambiri kuposa pamene timavutikira mbuyomo. Ife kupempha kuboma kwa ife ngati ana a school tikuvomereza kuti kukweza kunali koyenerera komano kukweza kufikira pa 100% ndi kumene kukhala ngati kuti kupereke chipinjo kwa ana ophunzirake chifukwa ngati ifeyo kuchokera ku NRC mapanga ofa mapepala awiri osiyana ngati diploma komanso degree. Ku diploma kunakwezedwa ndi 50%, ku degree kwakwezedwa ndi 100% kuchokera kuboma komano zomwe zikufunika kuti at 50% zinayi zotheka kumayendesa college ndi kumayenda bwinobwino komano ndi chifukwa chani chimene ifeyo a degree lokha angofika kuyika pa 100% machita kuti a diploma with the same resources ma same classes komanso ma lecturers omwewo amene amaphunzitsa ku diploma komanso ku degree akuyenda pa 50% komano ku degree akuyenda pa 100%. Zomwe zikuonetsa kuti muchaka chomwe new academic year imene tikulowayi tikhala ndi mavuto ochuluka kwambiri pa nkhani ya ophunzira kupanga sisi maphunziro kamba ka kukwera kwa fees. Ndathokoza kwambiri kuchokera ndithu kumeneko ku Luwana Ayame Bilali kuyimira ophunzira. Mwina ndibwerere kwa makolo achikwekwe mukufuna kuti pakhale njira zotani kuchokera kuboma funso lomwelinso kuti mwina komanso ma university pofuna kuonetsetsa kuti ophunzira ali ndi mwayi ndithu opitirira ndi maphunziro awo ngakhale pali mavuto amene wazachuma ndi school fees? Achikwekwe pa line mukundimva? Mwina ndipite kaye kwa ndibwerere kaye kwa Wayana ona kaye kuti makina athu awiri atatu akuyenda motani pakambidwa zambiri apa nkhawa ndi yomwe ija unafotokoza kuti
kukweza kumayenera kuchitika koma nkhani ya 100% ndi imene mwina yavuta. Patuluka nkhani ena aperekapo ma suggestion nkhani ya loans board tikonze kumene we should sanitize the processes kuti mwina zinthu ziziyenda bwino. Zimene zizi mwina nkukhala part fuka sanene kuti solution yonse koma part of the solution fuka mavuto watende ambiri. Yeah. Ndizoona ukamvetsera anthu osewa akuoneka kuti ndokhudzidwa makamaka kumbali ya makolo kupatulapo mwina anthu awiri amene anachokera ku Mzuzu amene akuti ayi izi zosadabwitsa koma ambiri akudankhawa amene nanena poyamba kuti nkhani yagona pa kukwera kwake yakhanga tidakweza ndi mtunda wautali kwambiri times 2 pamene so university inakupitirira pa times 2 chimene ndichodzidzimutsa kwambiri kwa makolo kuti kodi sopano kupanga budget kwake azipanga bwanji fa makonzekera kuti ndi 650 mawa mukangoza tiya komatu ndi 1.3 million apopo nkhani yakakwezedwe ndikuonabe kuti 100% yachuluka. Nkhawa inaso ndi imene ananena kholo limene likuyimirira amakolo munomo Chigwegwe kuti yayi mene zimayendera nkhani zachuma cha dziko timaziziwa kumakhala budget inadutsa kale mu April kodi ndalama zowonjezera zoti loans board fanawonso amasolola ndalama kuthumba la boma kumene koko kulibeko mwachidziwikire mmene ankapanga budget ankapanga kuti ndi 630 650,000 amawerengera kuti ma student amene atawapatse ngongole pa ndalama imene ndiye yakwera times 2 sizikuopsa kuti ndiye kuti tichepetsa anthu oti apindule and anthu ambiri malawi muno ndi ovutika. Namva Dr. Kenny Ndalama nina kuti aitiyesetsa kuti tichotse mwena amene amaoneka kuti ali nkuthekera koma angokhala okhawa amene sali nkuthekera koma kunena zoona kumalawi kuno ngati alipo amene ali nkuthekera ndiye ndiochepa kwambiri kunoku kulibeko munthu amene pokhapokha mwina amene azunguliridwa mwina ndi chithumba cha boma kumapisamo mosakhala bwino ndi amene amaoneka ngati amanjoya koma kunena zoona munthu oti akulimbikira amene ziza chuma malawi kuno ambiri tikufunika ngongoleyo so zitheka bwanji kufika so nkhawa ndi yayikulu tinene pano kuti cholinga cha dziko mwina chimene ndikuona kuti chikuvuta kwambiri titsindike kuti dziko malinga ndi malamulo pali section 13 ya malamulo a dziko lino imene imapatsa mphamvu boma kuti cholinga chake ndi kusamalira anthu asakhale osiyana mwina pakati pa abambo ndi amayi afikiridwe ndi maphunziro afikiridwe ndi zaumoyo afikiridwe ndi madzi abwino afikiridwe ndi chilichonse uwu ndi udindo umene unapatsidwa ndi malamulo so pano boma lisasanduke kuti ndi golosale fa mwina chimene chikuvuta khangati sopano boma lilambofuna liziyenda ngati golosale ya munthu kuti izipanga phindu kuchokera kwa anthu ake ndifake taona dzimisonkho zambirimbiri komanso apa kukweza ano fees ndi cholinga kuti tipange ndalama kuchokera kwa anthu amene boma limene kufanga limene baba mwana akakhauli mumbasi akupeze kuti alibe kuthekera abati chancellor amonisese kuti ndi management yawo aone kuti mwana amene angamsendise bwanji ndiye policy imene ichike ku university onse public university mwana akaliphere chabwino ndamaliza ndi pamene ndathokoza Achigwegwe ndikudziwa kuti nkhanizi ndi zambiri ndithu koma chifukwa cha nthawi pepani ndikuduleni pang'ono ziko mukwambiri akondowe ndisakusiyeni panja ndimafunanso kumva kuti mwina mungapereke malingaliro otani ku ma university athu komanso ngakhale kuboma kumakamaka ku ma university kuti njira zina zopezera ndalama kuti zisakhale ngati zomwe wanango anakamba apa kuti boma lasanduka golosale kufuna kupindulira pa anthu ake njira zina ndi ziti zomwe zingathandizire kuti mwina ma university wazipeza ndalama kupatula kukweza ndalama zolipirira maphunziro za ophunzira. Zikomo kwambiri. Situation imene ma universities alipo ndi situation yovuta kwambiri. Chifukwa chonena kuti ndalama zimene ma universities wonse amafunika ndi 536.7 billion. Koma ndalama zimene boma lapasa ndi 133.6 billion. 25% yokha ya ndalama zimene amafunika. Pali gap yaikulu.
izizi zimene tikukambirana zingolozera mavuto akulu amene atabwere kutsogolo ngati ishu imene iyi itiunikira moyenerera chifukwa anawo atha kulipira mafizi koma kuzapezeka kuti kuzakhala ma sit in pafupi ma universities akuyenera akhale ndi njira zina nakuzako kunena kuti gawo limodzi limene mapezera ndalama ndikupanga kafukufuku koma zikuoneka kuti ma universities ena sakupanga kafukufuku woyenerera. Ndinanena apo kunena kuti tikayang'ana ma figures amene tawaona ndikuhesi yokha imene 2025-2026 anapeza 50 billion koma ena ma universities amene ndi manambara wochuluka mwina 1.2 billion kutanthauza kuti ma universities nawonso ayambe kukhala ndi chidwi kwambiri kupanga kafukufuku komanso pakhali ma partnership woyenerera pakati pa ma universities ndi ma companies kuti mwina ma companies ena atha kufikiranso ana ena mene ali talented komano akusowekera chithandizo komanso para amarali ena amene adikuthekera momuno komanso kunja kwa dziko lino ma options onsewo tiwayike pamodzi chifukwa boma palokha mene zikuyendera mzikuonesa ndithu kuti boma nalonso likupingisidwa ngakhale kuti ndi ukulu wawo kuonesesa kuti ma universities athu akupasidwa ndalama zoyenerera. Ndathokoza kwambiri Kondowe. Dr. Ndala, mumalize programu yathu mutimalizire motani nkhani zonsezi zakambidwa zinkhawa ndi zimenezo komanso mungatsimikizire motani kuti boma liwonetsetse ndithu kuti maphunziro akupita patsogolo ndipo palibe kusiya wina mbuyo pa mphindi imodzi yokha. ndi zikomo kwambiri kwacha nthawi imeneyi ndifuna nditsimikizire Amalawi kuti akukweza fees kumene kwachitika ma university mwathu tikhale ndi chiyembekezo kuti cholinga choti maphunziro amasuku athu akachenjera azikhala pamwamba tifuna asakhale ngati maphunziro kuti tingopereka maphunziro kuti basi ndi monga amene zingayendere tifuna azikhala kuti ana akumachoka alandire maphunziro oyenera. Choyamba nchimenecho chachiwiri nchoti boma ndi lozipereka kwambiri kuti ndalama zimene apereke ku Laws Board zitumikire kwambiri ana amene alovutika panopo tikale ndi budget ya 42 billion imene ikupita ku Laws Board yomwe tikuyembekeza kuti ndalama imene yoyo ndi ndalama imene ithandizire ana amene alovutika kwambiri komanso ndinene monga amene anenera Kondowe kuti tili ndi njira zina zambiri zimene timathandizira wana pali ena amene akhale kuti akulandira mwina chithandizo china kudzera mabasaries ngakhale pa CDF fund tiso ndi percentage china imene izipita ndalama ina ku mabasaries choncho ndikudikira kuti ana amene akuoneka kuti ovutika kwambiri amene athandizika ya increment yona kuti isamkhala ya nthawi imodzi panopo tinene kuti boma avomereza ma universities kuti pakutha pa chaka akakhala kuti afuna kuti aonjezere ndika percentage kena pameneko azipereka kusiyana ndi kuti tizonjezera ndalama zochuluka nthawi imodzi. Izo ndi zina zimene monga policies imene yabwerera pano kuti pachaka paliponse azika khandi 2% khandi 3% khandi 5% imene angathe kupereka mnthawi imene khandi 10% imene ingathe kuti makolo akwanise kuti kupereka pa nthawi imeneyo. Koma ndifuna ndilimbikitse mtundu wa Malawi kuti ifeyo tiyesesa kwambiri kuti mwana wina aliyense amene akuoneka kuti ndiwokhoza ndipo akuoneka kuti ndiwoyenera kuti alandire ndalama za Laws Board aina kuti alandire ndalama za Laws Board. Mungondirowa kamphindi kamodzi kunena kuti komanso tikuse kumazindikira kuti tikamapita ku higher education tikukamba za investment pamene pofunika ndithu kwambiri pa dziko kumbali yonse maphunziro ndikuti kuchita invest makolonso kofunika ndikuti tizikhala ndi chithunzi chimenechi kuti ndikuchita invest mwa mwana wanga kuti kusogoloko tsiku lina azapeza mwana uja wazuka ndikumachita zinthu zina zamphamvu ndiyimire pamenepo ineyo zikomo kwambiri chifukwa cha imene munatipasawo. Ndathokoza kwambiri Dr. Kenny Ndala, mlembi wamkulu mu nduna za maphunziro Benedicto Kondowe amene ali mkulu wa Civil Society Education Coalition komanso oyimirira makolo ku sukulu ya ukachenjede ya Mubas apo Chikwekwe komanso tinali ndi ophunzira oyimirira ophunzira makamtsogoleri wa bungwe la ophunzira ku Luwana amene Ayami Bilali komanso atolankhani athu Osman Kaliati Chimwemwe Maseko mu studio muno Wanangwa Chafulumira komanso pamakina ndithu tinali ndi Christopher Nkosi. Tilekere pamene pa programu yathu ya kulinji ya sabata ino koma zambiri zakambidwa ndithu pakufunika kuunika zina komanso kuonetsetsa kuti
makamaka palibe ophunzira amene akutsalira mbuyo chifukwa choti alibe kuthekera kolipirira ndalama za maphunziro za ukachenjede. Ine ndi Benedetta Chiwandamiya m'malo mwa timu yonse kuno ku Times, ku wireless ya Times. Tithokoze kuti munali pamenepo Amalawi enanso amene mmatitsatira kudzera pa online platform yathu ya Times 360 Malawi. Tsiku lopambana komanso tchuthi chabwino lero pa 6 Julayi pamene ngati dziko tikukondwerera ndithu tsiku la ufulu odzilamulira pamene kwatha zaka 62. Amalawi kulinji no kulinji kumapenya kumapetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuchibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chiruguko chuyenda panji nanga nkani zonyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwadzuka bwaji nanga atemziredio kukulijani kulinji tikudalira inu kulinji